lagi bersama Jong Niel di studio Imbo Godang ni, guys. Kito kini dalam Imbo, bacarito-carito, carito-carito, malagu-malagu gitu ya. Ambo ko bamacam nyo namo ambo, guys. Kalau pai ka barat, ka Amerika, namo ambo Jack Daniel. Kalau ka Korea, namo ambo tu suak Kim Jong Niel. Kalau ka Cino, Zhang Ziniel. Ha, kalau di Indonesia, namo Afridoniel, panggilan Doniel. Ha, itu di Indonesia kan, di Minang. Di Minang panggilan Doniel. Ha, di Korea Kim Jong Niel. Tapi namo channel ambo ko, ambo agiah Jong Niel lah kan, bia keren. Model urang Korea. Tapi baa lah, bantuak itam. Awak anak Korea lo kan. Bujang itam, Korea itam namo lo ndak. Kalau awak itam, nyo jadi Korea, namonyo Korea itam tu sanak. Ayo lainnyo. Ayo lainnyo. Bantuak sipuluik ditanak badarai kan. Itu ndak apo namonyo tu sanak. Bantuak lai manakah, bantuak lai elok kan. Tapi isi ndak ado, ha, itulah artinyo bantuak sipuluik ditanak badarai. Artinyo itu, orangnya bagus, kelihatannya bagus, tapi tak ada isinya, istilah ilmunyo ndak ado. Ha, itu namonyo bantuak sipuluik ditanak badarai. Oke, pemirsa, tema kito itu kini dulu kan. Ha, ba kito lai. Ambo ko mang kota, tapi ndak godang ota. Ka manga kito lai, malagu, manyanyi. Oke, kito mulai musik. Badendang kito baliak. Gagah di dunia dek nan kayo, nan bansaik baibo hati, nan bansaik baibo hati. Kok rumahnyo batingkek pulo, kok otonyo gak ampek pulo. Pandai yo. Ibo awak dek mandanga kan. Kalau urang kayo tu gagah dunia dek nyo, kawan. Kalau kito nan bansat ko tapaso baibo-ibo ati lah ndak. Ha, baibo ati. Ha. Tapaso kito baibo ati. Jangan lupa ikuti channel saya terus biar dapat video-video terbaru. Terima kasih.